Parmi bann kiksoz ki amenn gerizon, se kan le sahaba Al-Harith ibn Khalada finn dir, rezim se enn de bann meyer remed. Se enn de bann meyer remed, li dir, parski le siez de la maladi, se lestoma. Answit, li dir, donn sak lekor saki li abitie. Premie kiksoz ki atir nou, sa se parol sa sahaba la, e non pa enn hadith, ki fer boukou dimoun krwar se enn hadith. Me selman, sa bout ki li dir, le siez de la maladi, se lestoma. An dot mo, kouma zordi dir ou koumsa, ou lasante trouv dan ou pla manze. Ou anvi konn ou lasante se kwa, get ki ou manze. Lasante, li pa retourn selman lor dimoun enn res meg, dimoun enn vinn gro. Li retourn lor ou kolesterol, par exanp, lor ou trigliserid, li retourn lor ou tansion, li retourn, sa bann kiksoz la ki pe dir la. Ou anvi konn tousala dan ou lekor, get ki ou konsome. Donk, se parmi bann kiksoz ki ou rekonfort enn dimoun. Kan ou dir li, oubien kan ou ed li, atraver so nouritir ki li konsome, se pou sa ki le sahaba dir, donn enn lekor de sa ki li abitie konsome. Donk, to kone, twa, to kone li ena diabet. Pa zwe ar li, dir li, manz enn bout la dou, pena problem sa. Enn ti bout la to krwar. Non, frer, pa fer sa. Si ou kone li ena tel malad, pa tant li par sa. Parski pou li gagn sa maladi la, fodre li bien konsom sa, wi, non. Ou pe kontign azout ankor, ou pe kontign azout ankor, ankor ladan.